Асессиа аилатәара иалагаанӡа Жәлар Реизара адепутат Кан Кәарҷиа адепутатцәа рахь ажәалагала ҟаиҵеит. Иааираны иҟоу асессиа аилатәараҿы Пицундатәи аҳәынҭқарратә ԥсшьарҭа азҵаара аратификациа азыруаанӡа иалацәажәарц азы. Иара иҳәеит иҟоу апроект ахәҭаҷқәа аиҭакрақәа алагалахар ари азҵаара дшадгылоу атәы. Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит ари азҵаара ажурналистцәа алмырхәӡакәа аилацәажәара шымҩаԥырго аганқәа зегьы ишырзыӡырҩуа. Анаҩс асессиа аусура хацыркын азакәантә актқәа аиҭакрақәа ралагаларала, урҭ рзырхан аинвестициатә еиҩызара. Адепутат Бадрик Ԥлиа иҳәеит, аилак аусураҿы ари азҵаара ишахәаԥшхьоу, уи апроект иалнаршоит хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа еизҭакԥхықәра ҳәа ақәҵо анаплакқәеи аинвестициатә программала русеицура ҳәа азгәеиҭеит адепутат. Ари ҳазныкымкәа ҳазлацәажәахьоу азакәануп. Иҳадҳкыларазы аҳәара аколлегацәа рахь иҟасҵоит, иаанарԥшуеит ҩба-хԥа ИП ҳәа изырҳәома, ООО ҳәа изырҳәома, рҽааидкыланы аинвестициатә проектқәа рхы аладырхәыртә иҟалоит. Убри рхы аналадырхәо 15 шықәса, зегь реиҳа еиҳаны 15 шықәса ирҭагӡаны иаадырԥшуа апроектқәа роуп. 15 шықәса анынҵәалак, нас уи ахеилакқәа хаз-хазы еиҭарак ишыҟаз еиԥш иаанхоит. Адепутатцәа ахәаԥшит иара убасгьы азакәантә актқәа, аинвестициатә еиҩызара ахылаԥшра аҭаразы азакәантә актқәа аиҭакрақәа ралагалара азҵаара. Арҭ аҩ-закәанкгьы аиҭакрақәа алагаланы аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы еицҿакны адепутатцәа ирыдыркылеит. Иара убасгьы Жәлар Реизара адепутатцәа ахәаԥшит аиҭакрақәа алагаланы актәи аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит хаҭалатәи атәанчахәы зауа рзы азакәан апроект. Уаҟа иазгәаҭоуп хаҭалатәи атәанчахәы зауа зыԥсадгьыл аҿаԥхьа зҽалызкааз. Уахь иаҵанакуеит Аџьынџьтәылатәи еибашьра аветеранцәа, актәи агәыԥ аинвалидцәа, иара убасгьы аҭынч ԥсҭазаараан аҳәынҭқарра ахьчаразы ааха зауз актәи агәыԥ ирыҵаркуа атәанчаҩцәа. Жәлар Реизараҿы атәыла ахада ихаҭарнак Анри Барцыц иҳәеит, атәанчахәы 2000 мааҭ ишацло, уи алагьы есымза 12 000 мааҭ аԥара шроуло. 2013 шықәса раахыс урҭ акатегориақәа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа ртәанчахәы шьҭыхмызт, иҳәеит Барцыц. Адепутатцәа ирҳәеит ари азакәан апроект ишадгылоу, аха атәанчахәы фонд ахыдҵа азынамыгӡар, адотациа ахьынтәиҟаҵатәу иазхәыцтәуп ҳәа азгәарҭеит дара. Ари азакәан апроект адепутатцәа зегьы еицҿакны ирыдыркылеит. Иара убасгьы адепутатцәа ахәаԥшит хазы игоу акатегориақәа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа ртәанчахәы 2000 мааҭ рыла ашьҭыхра. Ари азакәан апроект адепутатцәа зегьы еицҿакны аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар Реизара аилатәараҿы ирыхәаԥшын иара убасгьы аҿкы чымазарақәа раанкыларазы, аиммунопрофилактика аҟаҵаразы азакәан апроект. Ари азакәан апроект ҳажәлар ргәабзиара иазырхоуп. Алаҵа ҟаҵатәу иҟаҵатәыму досу иара ихала иӡбоит, аха ҳара уи аус еиҿаҳкаароуп. Ҳажәлар ргәабзиара зегь раԥхьа игылоуп ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Ари азакәан апроект иҵегьы аус адулатәуп ҳәа азыԥхьаӡан актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Асессиа аилатәараҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшын. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.